Tub ntsuag mus cuab hlua mag phim nuaib. Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab cua no thiab. Es zoo siab hmo no kuv Lauj Pov kuj ho rov qab los mus ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no lawm thiab. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus uas nej yuav los mus caum kuv mloog kuv cov me neej neeg no ua ntu zus los mus txog rau niaj hnub tam sim no thiab. Es vam thiab cia siab tias tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus cov uas pab txhawb nqa kuv ua ntu zus no thiab cov uas tsis tau pab txhawb nqa nias lub tswb los nias tiv tam kov share kov like rau kuv no los vam thiab cia siab tias nej yuav los pab txhawb nqa kuv nyob rau yav tom ntej no thiab. Es thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li ntawd thiab. Es nyob li hmo no kuv kuj ho tau los mus ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no, kuv kuj yuav los tham txog ib zaj me dab neeg yom, rau qhov tias ntev lawm ces muab hais tias dab neeg xwb tsis yog neej neeg. Es kuv los tham txoj me dab neeg hais tias tub ntsuag mus cuab hlua es mag phim nuaib li ntawd yom. Es kuv los tham txoj me dab neeg no rau peb txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no los nyob rau saum kuv tshooj YouTube tshooj huab cua no, es rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus ho tau mloog ua kev lom zem los yog laug lub caij lub nyoog kom hnub hmo txhob ntev thiab. Es txawm tias kuv ho muab txoj me dab neeg no los mus tham zoo li cas no los vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv los ib txwm uas tau hnov txoj me dab neeg los neej neeg hais tias tub ntsuag mus cuab hlua es mag phim nuaib los mag tus dab me na yom. Es qhov twg kuv muab piav tsis raws zoo li nej txoj no los vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Es nyob li zaj me dab neeg no ces kuj hnov lawv txhua los yog nej txhua leej txhua tus kuj ho muab tham tso rau saum huab saum cua no lawm thiab. Tab sis ces nyias ho muaj nyias ib txoj yom, nyias muaj nyias ib tug tswv ces nyias muaj nyias ib lub tswv yim li ntawd ces nyias kuj tham txawv nyias thiab. Ces hmo no kuv kuj yuav los tham txoj me dab neeg no thiab. Txawm kuv muab tham zoo li cas no los vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav los mus koom kuv, raws kuv mloog kuv ua ntu zus los mus txog thaum pib kom txog thaum xaus no seb kuv ho yuav muab txoj me dab neeg uas tub ntsuag thiab phim nuaib no yuav los tham mus xaus zoo li cas. Zaj me dab neeg no ces xyov kuj tshwm sim los mus tau ntev npaum li cas, xyov puas tsawg caum xyoo puas tsawg txhiab pua xyoo no lawm thiab. Ces yus tsuas hnov tej laus yus niam yus txiv ib txwm piav rau yus ua ntu zus thaum yus muaj hnub nyoog li ob peb xyoos li ntawd los mus lawv ho muab piav kom yus txhob, kom yus ho tsaug zog li ntawd xwb yom. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus nej kuj piav piav lawm thiab, tab sis mas nyias ho muaj nyias ib txoj, nyias muaj nyias ib lub tswv yim. Tib thaum kuj yog tib txoj xwb los nyias ho muaj nyias suab thiab ces nyias muaj nyias txoj kev xav ntawd thiab ces nyias yuav piav nyias lem nyias mus li cas los kuj muaj na yom. Ces hmo no kuv kuj los mus tham txoj me dab neeg no es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus ho yuav los mus soj qab taug lw mloog kuv zaj me dab neeg ntsuag thiab phim nuaib no kom thaum pib kom txog thaum xaus seb kuv muab tham mus xaus zoo li cas thiab. Ces nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd no mas tseem muaj huab tais na, ces yog yav ntev heev li lawm, ces txheej tiam puag tas los los xyov li cas li thiab. Ces thaum ntawd nyob rau ib lub zos ces kuj muaj ib niam txiv ces kuj yug tau ib tug me tub ces kuj ho xiam lawm yom, tus leej niam thiab leej txiv kuj xiam lawm, ces tshuav yog tshuav tus me tub no xwb lauj. Ces tub ntsuag no ces thiaj nyob lawm mus nrhiav noj thiab. Thaum no mas tus tub ntsuag no mas twb muaj ntawm ob peb lub xyoos lawm ces leej niam leej txiv kuj ho mam xiam thiab no ces kuj ho nws los mus txawj khwv noj cuab yej. Thaum no mas nws niam nws txiv, nws txiv mas kuj txawj qhia, kuj qhia rau nws mus cuab yej cuab ntxiab cuab hlua li ntawd lawm thiab. Ces kuj ho mus thov rau tej zej zog ntawd ua noj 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 ua ntu zus los mus txog no thaum nws tiav hluas li ntawd no los mas. Ces nws niaj hnub niaj hnub mus cuab yej cuab ntxiab cuab hlua puag tim tej hav zoov tej kaum hav xwb lauj, seb puas tau tej me nas me noog tej los rau nws noj li ntawd xwb, seb ho puas pab tau nws ib qho, puas dim nws ib qho me kev kaj siab li ntawd xwb lauj. Ces nws mus cuab cuab tej ntxiab tej cuab hlua ntawd ces nws mus suav tau ob peb tag kis ces kuj tias kuj mag thiab no los mas. Ces lub ntuj ho kuj pab thiab ces kuj ho mag thiab ces nws kuj los noj tau muaj ob peb hnub ntawd thiab. Ces nyob mus rau muaj ib hnub ces tus tub ntsuag no nws kuj ho pais suav, ces kuj ho mus suav thawb thawb rooj hlua ntawd no ces kuj ho mag ib tug yog hais tias phim nuaib no tias dab me no. Ces xyov phim nuaib no mas yog lo lus Nplog lawm yom, lo lus Hmoob tias dab me no kuj tsis paub tias xyov txheej thaud es tej nyuag no es xyov paub lus thiab los xyov ua cas ho paub lo lus tis lub npe tias phim nuaib ntawd. Cov laus piav rau yus ces yeej hu tias phim nuaib no los ntawd thiab. Ces tsis paub xyov tej tsiaj no sij hawm ntawd ntshe tej tsiaj no ntshe yeej txawj hais lus tas li lawm xyov yuav ua cas li yus kuj ua tsis paub thiab yom, tsuas hnov lawv tham ua ntu zus, cov laus tham ua ntu zus ntawd rau yus xwb ces kuv kuj thiaj muab tham li ntawd xwb. Ces thiaj mas tus phim nuaib no los ces tus tub ntsuag ntawd thiaj yuav muab tua, ces tus phim nuaib no kuj tias, Ub, thov lauj, tub ntsuag lauj, tij laug ntsuag lauj, thov txhob tua kuv lauj, thov txhob tua kuv, kuv mam li nrog koj nyob lauj, kuv mam mus ua koj kwv lauj, kuv mam nrog koj nyob ua ke lauj, es kuv mam thov koj txhob tua kuv lauj. Ces tus tub ntsuag no kuj tias, Yog li ntawd es tiag lauj, kuv tso koj mas koj nrog kuv nyob lauj, koj nrhiav kuv noj nrog kuv nyob lauj, koj txhob khiav lauj, yog koj khiav ces kuv muab koj tua lauj no. Ces tus phim nuaib kuj tias, Ua li ntawd tij laug ntsuag lauj, thov txhob tua kuv, tso kuv, kuv mam li nrog koj nyob, kuv mam ua koj kwv lauj, wb mam ua kwv ua tij lauj. Ces thiaj li tso tus phim nuaib ces kuj tsis tua thiab. Ces tus phim nuaib no kuj nrog ntsuag no mus rau rooj thib ob ces o, kuj mag ib tug plis thiab. Ces thaum no ces tus ntsuag kuj tias, Ub, kwv phim nuaib lauj, zaum no ces wb tau kiag ib tug nqaij lauj, mag ib tug plis ces wb tau tshais noj lauj. Thaum no ces tus tub ntsuag no kuj tsis tau noj tshais ces tias tuaj mus suav seb puas mag tsiaj los mag nas mag noog ntawd ces mam li coj los ua tshais noj thiab no los mas. Ces thiaj hais rau tus kwv phim nuaib no tias, Phim nuaib, zaum no mag tus no ces wb ces tau zaub qab xwb lauj. Ces mus txog ces tus plis no ces nws kuj hais tias, Ub, thov lauj ntsuag lauj, twb yog kuv tshaib plab kuv los mus nrhiav noj no es los mag koj rooj hlua no es thov txhob tua kuv, txhob tua kuv es lwm hnub thov koj tso kuv mus, lwm hnub yog tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi no los koj hu txog kuv ces kuv mam los pab koj, es thov koj txhob tua kuv no. Ces tus ntsuag kuj tias, Puas yog tiag mas, puas muaj tseeb tiag mas, koj puas yuav pab tau kuv mas no? Ces tus plis kuj tias, Thov lauj tij ntsuag lauj, yeej kuv hais li tiag li, kuv tsis dag koj li, es tso kuv, lwm hnub yog koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv li ub no, raug kev txom nyem tsim txom ub no ces koj hu txog kuv mam los pab koj lauj, thov lauj no. Ces tus phim nuaib no kuj tias, Ua li ntawd mas tij laug ntsuag, tso los tso, es lwm hnub es nws mam los pab koj mas no. Ces thiaj muab tso lauj. Ces tus plis thiaj tias, Ua tsaug ntsuag no. Ces tus plis ob plhaw ces quaj qhuj qhuj no puag tom hav zoov lauj. Ces mus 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 txog rau pem tsib rooj pem ub thiaj mag kiag ib tug tsov tib tug txaij ntsoog qees ho ua mlaus mlaus nti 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 tej ntawd ces du lug xwb lauj. Ces zaum no ces ntsuag tias, Ub, kwv phim nuaib lauj, zaum ces mag kiag ib tug tsov kiag lauj. Zaum no ces wb yuav tau cov pob txha no coj mus muag ces wb yuav tau nqaij noj lauj, wb yuav tsis tshaib plab lauj. Ces mus txog ntua ntawd ces tab tom tsa loo txuas ces tus tsov kuj tias, Ub, ntsuag lauj, thov lauj, thov txhob tua kuv, tso kuv lauj, tso kuv es kuv los mus nrhiav noj tshaib kuv plab. Kuv los mus nrhiav noj es thiaj mag koj rooj hlua no es thov koj es tso kuv lauj, es txhob tua kuv, lwm hnub yog koj muaj kev txom nyem ntsib txoj kev nyuaj siab li ub li no ces koj hu txog kuv mam los pab koj lauj. Ces thaum no ces tus ntsuag kuj tias, Ub, tsis tau, yuav tsum muab koj tua xwb. Ib hnub no mag tus los yeej hais li koj, mag tus yeej hais li koj, xyov lwm hnub puas tseem yuav pab tau kuv thiab. Ces thiaj hais tias, Tsis tso, yuav muab tua xwb, tshaib plab dhau tsis muaj tsis noj ces yuav muab tua xwb no. Ces tus phim nuaib thiaj tias, Ub, tij laug ntsuag, yog tus tsov no nws hais ntawd no ces kuj ho muab tso thiab, txhob tua, hnub muaj dab tsi no los thiaj hu nws los pab koj, los pab wb no los mas. Ces ntsuag thiaj tias, Yog li ntawd puas muaj tiag mas, es lwm hnub ne, yog kuv ntsib txoj kev nyuaj siab tsim txom li ub no no es koj puas yuav pab tau kuv tiag mas? Tsov kuj tias, Pab tau kawg ntsuag, pab tau kawg, es thov koj tso kuv lauj, thov koj tso kuv, es txhob tua kuv lauj, lwm hnub koj muaj dab tsi hais txog kuv mam li los pab koj lauj no. Ces nkawd kuj muab tso kiag thiab ces nkawd mus suav ob tsis mag lauj, ces nkawd thiaj los tsev nkawd tias, ntsuag thiaj tias, Cas tom no twb xav tias yuav tau los ua tshais noj no ua cas ib tag kis no mag tus los tus hais ub no ho muab tso, mag tus los muab tso no tas lawm thiab tsis tau nqaij noj li dab me. Kuj tseem hais ntawd rau tus phim nuaib no thiab. Ces phim nuaib thiaj tias, Ub ntsuag, kav liam, wb mam li mam nrhiav mam noj. Ces wb kuj los mus nyob nyob tau ib ntus wb kuj los mus. Ces tus tub ntsuag no nkawd thiaj los mus nrhiav noj cuab yeej cuab ntxiab li ntawd los mus ua liaj ua teb thiab. Ces los mus ua tau ib ntus ces nyob tau ib lub xyoos ces tus phim nyuj no thiaj hais rau tus tub ntsuag no tias, Tij laug ntsuag, ua no, koj lub neej los txom txom nyem thiab ces wb los nyob neej txom txom nyem no xwb ces no koj puas xav yuav poj niam? Yog koj xav yuav poj niam no kuv coj koj mus yuav poj niam, coj koj mus yuav poj niam los mus yuav ib tug niam tij los mus nrog koj wb thiaj li tsis txom nyem lawm. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj tias, Kwv phim nyuj, es wb lub neej txom nyem no, kuv lub neej txom nyem tub ntsuag ua ntsuag qhwv no xwb es kuv yuav ua cas thiaj li mus yuav tau ib tug poj niam qhov twg mas, twb tsis muaj ib tug ntxhais kam tham kuv li ne, es wb yuav ua cas mas no lauj. Ces thaum no ces tus phim nyuj no thiaj tias, Tij laug ntsuag, txhob txhawj mas, kuv mam coj koj mus tham txiv xeev laus tus ntxhais tod, kuv mam coj koj mus yuav txiv xeev laus tus ntxhais tod mas. Rau qhov tias ntawm lub zos, tub ntsuag lub zos no mus rau sab puab, lub roob sab puab tom ub no muaj lub zos loj tod ces yeej muaj ib tug txiv xeev laus nyob rau tod na. Ces nws muaj ib tug ntxhais zoo nkauj, tus ntxhais ntxawm uas ntsej muag xoob xais tsawv plaub hau npws loo ti nkaus nram duav xwb lauj, zoo nkauj ho ob lub me maj phaub mas puv ntoo xwb lauj, nruj nreem xwb, ncej puab los npham phoob zoo luaj kav tsawb liab xwb lauj, zoo nkauj xwb ces zaum no ces tub ntsuag thiaj tias, Yog koj pab tau kuv ko ces yuav kuj yuav tiag no ces tus phim nyuj ntawd thiaj coj tus tub ntsuag no mus tham, mus hais rau txiv xeev laus tias, Ub, txiv xeev laus, hnub no kuv coj kuv tus tij laug no tuaj yuav koj tus ntxhais ntxawm no seb koj puas kam li cas no ces rau qhov thaum ntej no ces tus phim nyuj no nws mus yeej yog ib txwm nyob rau lub hav zoov ntawd ces phim nyuj no nws yeej pom qhov chaw muaj nyiaj muaj kub ces tus phim nyuj no, rau qhov ntawd muaj ib lub pob tsuas thiab os, ces tus phim nyuj no yeej coj tus ntsuag no, tus tij laug ntsuag no mus ev cov nyiaj cov kub puag tim lub qhov tsua los yom, ev cov nyiaj tim los cia tag lauj. Ces zaum no ces thaum tham tham no ces phim nyuj thiaj tias, Muaj nyiaj npaum li koj wb no lawm es leej twg tseem tsis kam yuav thiab, txiv xeev laus tseem tsis kam yuav thiab, kam xwb mas. Ces nkawd thiaj tuaj hais, ces tuaj tham ces tuaj txog ces tus phim nyuj thiaj hais tias, Ub, txiv xeev laus, hnub no kuv coj kuv tus tij laug no nws tuaj yuav koj tus me ntxhais ntxawm no es koj puas kam thiab? Es koj kam no wb yuav no ces mus ua kuv niam tij no. Ces tus txiv xeev laus tias, Niag ntsuag tus qab tus twv ntawd es niag txom nyem ntsuag qhwv khaub hlab ntawd yuav muab, kuv yuav kam muab kuv tus ntxhais no, ntxhais ntxawm no yuav na, luag tej yuav cia yuav tub nom tub tswv xwb ho, neeg txawj neeg ntse xwb ho. Es tub ntsuag ntsuag noj ntsuag qhwv tsis muaj niam tsis muaj txiv zoo ntawd es txom nyem khaub hlab khua ntawd leej twg cas pub yuav na, luag tej ntxhais luag tej yuav cia yuav cov neeg muaj tsheej haj txawj ntse li ntawd xwb ho. No ces tus dab me, tus phim nyuj thiaj tias, Thov mas txiv xeev laus, yuav thov koj tus ntxhais no rau wb tus tij laug no mas es yuav rau kuv tus tij laug no ua kuv niam tij no es peb tag kis ces wb mam tuaj xau tshoob xau kos no los. Ces thaum no txiv xeev laus yeej tsis kam li ces phim nyuj thiaj muab kiag ib hub nyiaj ib hub kub los mus rau tus txiv laus tias, Txiv xeev laus no nyiaj nyob no, es tseem li cas los wb yeej tsum yuav kom tau xwb, es koj tsis kam los wb yeej coj. Ces thov es ho pub koj tus ntxhais yuav kuv tus tij laug no thiab es los mus ua rau kuv niam tij thiab no. Ces txiv xeev laus saib ces ub yuv, nyiaj choj nyiaj kub lauj, ib choj ib hub nyiaj ib hub kub. Ces zaum no ces txiv laus tias, Ua li ntawd mas, ces cia no ces coj mus ces peb tag kis ces nej tuaj ua tshoob na no. Ces kuj tseem tias, Aw, ua li ntawd no. Ces thiaj los lauj, ntxawm thiaj nrog tub ntsuag los mus ua neej lauj. Nkawd nyob lub niag tsev khaub hlab xwb tab sis mas nkawd muaj nyiaj tag zog lauj, qaib npua los yeej muaj coob, ntsuag ib tug tib neeg nquag thiab ces yeej tu tsiaj tu no ces yeej muaj qaib npua coob thiab lauj. Ces los mus rau peb tag kis ntawd ces thiaj mus ua tshoob xaus tshoob xaus kos. Ces tub ntsuag nkawd thiaj li ev nyiaj ev kub coj me dej caw los mus ua tshoob hnub ntawd noj tas haus qaug, txiv xeev laus noj tso haus qaug ces nkawd thiaj los mus neej ib ntus lauj. Ces nyob rau qaum ntuj no mas muaj ib tug txiv huab tais nyob rau qaum ntuj no ces txiv huab tais muaj txib cov tub mab tub qhe tias, Cov tub mab tub qhe, hnub no zoo kuv cov zaub nyuj zaub nees no nws tas lawm ces nej mus de na, nej mus txiav zaub nyuj zaub nees los mus pub rau cov nyuj cov nees no. No ces cov tub mab tub qhe na thiaj li tuaj mus de zaub nyuj zaub nees, txiav zaub nyuj zaub nees nyob puag hauv ntiaj teb no thiaj tuaj mus txiav lauj, ces tuaj mus rog rau ntawm ntsuag lub tsev ntag lauj. Ces Nkauj Ntxawm los ntsuag poj niam thiaj tawm los mus ntsis plaub hau, cov txiv huab tais cov tub mab tub qhe yuav tuaj txog ces pom lauj, pom ntsuag poj niam ces zoo nkauj heev lauj, plaub hau npws loo rau puag nram duav puag nram ko taw xwb, ntsej muag xoob xais zoo nkauj ncej puab, luaj kav tsawb liab ho dawb pub paug ob lub me maj phaub mas su vooj xwb lauj. Ces lawv hnub no ces txiv huab tais cov tub mab tub qhe no kuj ho txiav tsis tau zaub nyuj zaub nees li lauj. Ces pom Ntxawm zoo nkauj dhau lawm ces lawv mus saib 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 ib hnub tsaus ntuj ces ub tsaus ntuj lauj, rov qab los mus txog rau tsev ces txiv huab tais thiaj tias, cov tub mab tub qhe, es ua cas nej ho mus txiav zaub nyuj zaub nees rau nyuj rau nees noj no cas ho tsis pom li, cas mus txiav tsis tau li, yog ua cas tiag? No ces lawv mam los qhia rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, peb yeej mus txiav zaub nyuj zaub nees kawg tab sis peb mus txog rau hauv ces txiv nraug ntsuag hauv nws tus poj niam tawm tuaj ntsis plaub hau ces zoo nkauj ces peb ces tseem muaj muaj siab ces peb saib ces zoo nkauj ces peb saib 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 ces tsis tsaus ntuj ces peb txiav tsis tau xwb tiag. No ces txiv huab tais thiaj tias, nej cov ntsej muag nej ko yuav mus dag heev no nej ko, cas tso nej mus txiav zaub nyuj zaub nees no tseem txiav tsis tau thiab, nej yuav mus dag heev, tag kis rov qab mus na. Tag kis tuaj hnub ob tuaj los zoo li qub, Nkauj Ntxawm tawm los mus ntsis plaub hau nyob rau nraum zoov no ces zoo nkauj ci hob xwb lauj. Ces cov tub mab tub qhe rov qab los mus saib saib ib hnub tsaus ntuj tsis nco qab mus txiav zaub nyuj zaub nees li lawm ces zaum no txiv huab tais tej me lus ces txib los txiv huab tais cov qhev es tub mab tub qhe ntawd ces ua tsis tau li lauj. Ces saib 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 tsaus ntuj lauj, ub, yuav tsaus ntuj no txiav tsis tau rov qab mus lauj. Ces lawv rov qab los zaj ntxiag los ti nkaus rau txiv huab tais. Ces txiv huab tais thiaj tias, ua cov tub mab tub qhe, ua cas tau ob hnub no hais kom nej mus txiav zaub nyuj zaub nees los mus pub rau kuv cov nyuj cov nees no ces nej mus txiav tsis tau li, yog ua cas tiag, yog nej mus ua dab tsi lawm? No ces cov tub mab tub qhe thiaj tias, txiv huab tais, koj yeej txib kom peb mus txiav zaub nyuj zaub nees no tiag mas, tab sis peb mus txog ntua hauv ces pom txiv nraug ntsuag tus poj niam los yog ntawd ces tawm tuaj ntsis plaub hau nyob rau nraum tiaj ntawd ces nraum zoov no ces zoo nkauj tiag tiag li ces peb ces saib saib ces peb mus txiav zaub nees los txiav tsis tsheej li ces peb thiaj txiav tsis tau tiag ces saib saib tsaus ntuj ces peb thiaj los txog no xwb. Ces txiv huab tais thiaj tseem yws tias, nej cov ntsej muag nej ko mas tsis txiaj li no, nej ko nej mus dag ua cas? Ces zaum thib peb los zoo ib yam nkaus thiab xwb ces ua ces ub, txiv huab tais tias, yog li nej cov tub mab tub qhe nej, nej hais npaum ko no nej coj kuv mus saib xwb. No ces kuj hais tias, es yog li ntawd ne, ntsuag tus poj niam no, tus poj niam no nws puas zoo nkauj npaum kuv niam ib? Rau qhov txiv huab tais no mas muaj xya tus poj niam na yom, xya leej poj niam nkaus. Ces txiv tias, es puas zoo npaum kuv niam ib? Txiv huab tais, cov tub mab tub qhe ntawd thiaj tias, txiv huab tais, koj tus niam ib ces yeej piv tsis tau nws ib qho ib me qais plaub hau li os. Ces puas tus niam ob? Koj tus niam ob los yeej piv tsis tau li os. Niam peb niam plaub niam tsib los yeej piv tsis tau, niam rau niam xya los yeej piv tsis tau. Ces zaum no ces tias, ub, txiv huab tais, koj xya leej poj niam los yeej piv tsis tau ntsuag tus poj niam ib qho me ib qais plaub hau li na. Ntsuag poj niam mas zoo nkauj tiag tiag li lauj. Ces txiv huab tais, yog nej hais heev npaum li ko no ces cia tag kis na, tag kis nej coj kuv mus saib soj puas zoo npaum nej hais ko. Yog hais tias tsis zoo nej hais ko ces nej cov ntsej muag nej ko ces mag xwb los mas. No ces tag kis ces kuj npaj tuaj mus saib lauj. Tag kis sawv ntxov ces hnub ci npuaj ces txiv huab tais tub mab tub qhe thiaj coj txiv huab tais los mus nqis los mus saib lauj. Ces nqis los txog ntua rau hauv ntsuag lub zos ces ntsuag mas ntsuag nyob puag tim ntug tim no, nyob tim ntug zos xwb ces cov koom zos nyob rau puag tim ntiaj tim no lawm. Ces ntsuag nyob puag tim ntug zos ces txiv huab tais thiaj li tuaj txog ntua ces thiaj hais tias, Ab ntsuag, ua cas tau ib hnub no kuv twb tuaj ib hnub no hnov lawv cov cav hais tias kuv cov tub mab tub qhe tuaj mus txiav zaub nyuj zaub nees no mas hnov lawv tias koj poj niam zoo nkauj heev no, koj ntshai kom koj poj niam nqa dej tuaj kuv haus saib nqhis dej kawg li thiab. Ces ntsuag tsis kam ces ntsuag tias, Txiv huab tais, es kuv mam mus nqa tuaj koj haus. Txiv huab tais thiaj tias, Tsis tau, tsum koj poj niam nqa tuaj xwb no ces ntsuag tsis tau tes lauj, ces ntsuag thiaj mus nqa dej. Ntsuag thiaj pais txaum tsev thiaj hais rau ntxhais ntxawm los ntsuag tus poj niam hais tias, Koj niam, es txiv huab tais kom koj nqa dej rau txiv huab tais haus no ces koj nqa pais no ces kuv tsis kam koj nqa pais ces cia kuv mam nqa pais no, txiv huab tais tsis kam thiab no ces nkauj ntxawm thiaj tias, Ntsuag, kuv mam nqa pais mas tsis ua cas li os no ces ntsuag ntsis, nkauj ntxawm ntsis plaub hau zoo, hnav cev khaub ncaws ci npua xwb lauj, rau khau nyiaj rau khau kub, coj nplhaib nyiaj nplhaib kub xwb ces nqa dej tawm plaws ntawm qhov rooj xwb ces txiv huab tais chim chim, txiv huab tais saib tsis tau lauj. Ces txiv huab tais, Tau lawm, tau lawm, ci dhau saib tsis tau lawm. Ces rov qab los mus tsev, hnub thib ob tuaj los zoo li qub ces saib tsis tau, ces hnub thib peb kiag ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Ub, cov tub mab tub qhe na, no kuv mus saib ob xuj no kuv saib tsis tau li ces cia no nej mus txiav ib tug ntoo los es muab txhos los muab kuv pav khi rau ntawd, ces kom ntsuag poj niam rov qab nqa dej tuaj kuv haus lawm kom tawm tuaj kuv saib no ces kuv thiaj li pom saib zoo cas na no ces hnub thib peb ntawd ces cov tub mab tub qhe thiaj pes txiav tau ib niag ntoo loj li ncej puab loj tshaj ntawd thiab ces los txhos khov kho rau ntawm ntsuag qhov rooj, qhib rau qhov rooj ces ntsia ntsoov rau ntawd xwb. Ces tuaj mus muab pav kiag, txiv huab tais pav kiag lauj, ces rov qab ntsuag, ces ntsuag rov qab mus has ntsuag poj niam qab tawm plaws tuaj ces ci npua xwb lauj. Ces txiv huab tais saib tsis tau li ces txiv huab tais ua tiag ntxeem ntshe muaj ib xuab moos thiab ces txiv huab tais mam saib pom dheev, mam li saib tau ces, Ab yawg, ntsuag tus me niam tsev mas zoo nkauj tsis zoo nkauj ho plaub hau npws loo nram duav rau puag nram ko taw lawm ho ob lub me maj phaub mas su vooj xwb ho ncej qab ncej puab ces luaj mus kav tsawb liab xwb los zoo nkauj dhau lawm ces zaum no ces txiv huab tais muaj siab heev lauj. Ces txiv huab tais thiaj teb yam ntxiag los mus hais rau ntsuag tias, Ub ntsuag, koj poj niam zoo nkauj dhau lawm ces ua no, muab koj poj niam rau kuv yuav es kuv muab kuv xya tus poj niam thiab kuv tso kuv tus nom, tus huab tais no rau koj ua tus kav, ces tso kuv cuaj meem teb cuaj meem av, cuaj tub mab tub qhe nyob rau saum qaum ntuj no rau koj ua tus kav es cia kuv yuav koj tus poj niam no es cia kuv los ua pej xeem es koj mus ua huab tais no. Ces ntsuag yeej tsis kam li ces nkawd sib hais sib hais ces los tau ob peb xuj ces txiv huab tais yeej tsis ceev li ntag, yeej tsuas ua kom tau xwb no ces txiv huab tais thiaj li tsis tseev lauj, ces thiaj hais rau Ntsuag hais tias, Ntsuag, yog koj tsis kam no ces tag kis na, es kuv wb tso qaib sib ncaws, es yog hais tias koj tus yeej kuv no ces kav liam, ho yog tias kuv tus yeej koj no ces kuv yuav koj tus poj niam na no ces zaum no ces Ntsuag txhawj txhawj lauj, txiv huab tais rov qab mus tsev lawm ces zaum no ces txiv nraug ntsuag thiaj txhawj txhawj ces thiaj quaj quaj tias, Ab, zaum no luag tej nim pom kuv tus poj niam no pom ntxawm no, luag yuav ua no kuv yuav ua cas kuv thiaj li yuav qaib thiaj yuav ncaws yeej luag tug lauj no ces tus phim nyuaj thiaj tias, Tij laug ntsuag, koj txhawj koj quaj dab tsi na, es koj puas nco thaum uas plig thiab tsov koj, nkawd yuav hais koj tso li nkawd hais cas rau koj, mus hais nkawd me, tshuav nkawd ne, nkawd twb hais tias thaum twg koj ntsib kev nyuaj siab los ntsib raug txoj kev txom nyem koj hu txog nkawd pab koj ne, mus hu me. No ces Ntsuag mas nco dheev tias ub yog lawm, ces Ntsuag teb ncaj qha los puag tom ntug zos ces Ntsuag thiaj hais tias, Plig, koj nyob qhov twg? Hnub no kuv raug txoj kev txom nyem tsim txom li ub no, txiv huab tais tuaj pom koj niam tij, nws, koj txiv huab tais yuav tuaj txeeb no ces kom kuv tso qaib sib ncaws, yog kuv tus yeej no ces kav liam, ho yog kuv tus swb no ces kom kuv muab koj niam tij no rau txiv huab tais no ces kuv kawg kev li ces seb koj pab puas tau kuv lauj no ces plig mam quaj qhuj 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 tawm plaws tom ntug khaub tod los ces tib tug txaij zees zoo nkaus li plig lauj. Ces zaum no ces plig thiaj tias, Ub, tij laug ntsuag, koj Muaj dab tsi ces koj mus hu kuv ceev luaj li no ces Txawj Ntsuag nkawd tham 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 tag ces plis thiaj li txhob txhawj, los kuv mam pab koj tej lub me me aiv xwb no ces tag kis ntawd ces txiv huab tais nqa kiag txiv huab tais tus qaib tuaj lauj, nqa tuaj tso ncaws nrog kiag rau ntsuag tua. Txiv huab tais tsis paub hais tias ntsuag tus qaib ntawd yog plis xwb lauj, ces plis txia kiag ib tug lau qaib loj yuag yuag ces txiv huab tais thiab cov tub mab tub qhe ntawd luag pom kom ncauj nquab npho tias, Koj niag lau qaib koj yuag tau mus ko ces tsis txaus peb tus no nplawm li os. Tseem hais lus khav theeb hlo, ho nim luag pom kaum ncauj nrhiav ntawd ntag lauj. Ces tso plhuav ces nkawd ob tug qaib ntsuag tus thiab txiv huab tais tus nkawd sib ncaws sib ncaws sib ncaws sib ncaws los mus ploj kiag ntawm lub pom xyoob ces niag plis ntawd los yog ntsuag tus qaib no txia ua niag plis xa tib kaug rau niag qaib, txiv huab tais tus qaib ces tuag lauj. Ces rov qab txia ntshis ua kiag tus qaib ces los muab ncaws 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 ces los muab thos thos ces txiv huab tais nkawd mam mus saib ces o, ua cas txiv huab tais tus qaib tuag lawm. Ces txiv huab tais thiaj, O, ntsuag na, zaum no kuv swb koj lawm, koj txhob maj cia siab tseem tshuav wb tseem tso nyuj sib nraus na. Seb yog tias koj tus yeej no ces kuj tag li, ho yog kuv tus yeej no ces muab koj poj niam rau kuv na. No ces ib qho tas ib qho tuaj thiab lauj. Ces zaum no tus plis ho pab tau ntsuag zaum no lawm thiab lauj, ces zaum no ces tshuav tus nyuj los mus sib nraus no lauj. Ces ntsuag rov qab quaj, ntsuag rov qab quaj quaj ces tus phim no thiaj hais rau ntsuag hais tias, Tij laug ntsuag, koj muab quaj dab tsi na, tseem tshuav tsov ne. Thaum ub tsov mus, koj tso tsov, tsov twb hais koj tias koj muaj dab tsi ces kom koj ntsib kev nyuaj siab no kom hais tsov mam los pab koj ne, koj quaj dab tsi na? Ntsuag mam qab ncaum deeg tias, Ub, yog kawg. Ntsuag mam li mus hu ces ntsuag hu tias, Tsov, koj nyob qhov twg? Los pab kuv, tam sim no kuv ntsib tau kev txom nyem, ntsib tau kev nyuaj siab no, txiv huab tais yuav tuaj twv kuv kom kuv tso nyuj sib nraus rau txiv huab tais tus nyuj no, yog tias kuv swb no ces kom kuv muab kuv tus poj niam los koj tus niam tij no rau txiv huab tais yuav, ho tias kuv yeej no ces cia li no. Hnub no kuv ntsib txoj me kev nyuaj siab txom nyem no ces hnub no kuv thiaj tuaj hu koj, koj pab kuv lauj no ces tsov nyooj kiag peb suab mlaus mlaus no tom hav zoov tom los txog ntua ces, Ub txiv, tij laug ntsuag, koj hu kuv ceev luaj muaj dab tsi ne? Kuj tham tham tag li ntawd ces, Txhob muaj siab, tij laug, kuv mam pab koj no ces thiab me me xwb mam pab koj no ces tag kis ces txiv huab tais cab kiag txiv huab tais tus phaw nyuj, tib tug daj rhuv dub nciab liab ploog, tib tug kub zuag no ntev li ob dos lauj, tuaj tib tug mos nyuj ua o khav theeb ntsiag ho ko taw khawb av cuag rau ntawm tiaj xwb lauj. Ces txiv nraug ntsuag thiaj li cab kiag txiv nraug ntsuag tus phaw nyuj, tab sis mas yog tus tsov xwb os, txiv huab tais tsis paub li tab sis mas yog tsov xwb os. Ces tib tug niag phaw nyuj yuag yuag twb tsis loj li txiv huab tais tus los tib niag yuag yuag ces txiv huab tais thiab cov tub mab tub qhe ntawd luag pom kaum ncauj ntsib tias, Ntuj, ntsuag, koj tus phaw nyuj yuag mus ntawd ces tsis txaus peb tus no ob dig ces yeej lawm, koj tus tuag lawm. Ces tseem hais li no ntag lauj, khav theeb hais pab maj no rau ntsuag tus phaw nyuj yuag yuag yog tsov no ntag. Ces tso plhuav ces nkawd sib nrauj sib nrauj sib nrauj sib nrauj sib nrauj ib nyuag pliag zoj ces mus nraim kiag ib lub pov toj xwb ces ploj kiag ib lub pov toj xwb ces ntsuag tus phaw nyuj txia kiag tus tsov tib txo kiag leeg tes leeg taw ntawm txiv huab tais tus phaw nyuj ntawd ces cia li tsis muaj zog ces zaum ntua hauv xwb lauj. Ces los mus tib kub ua nws. Thaum no ces xa tib kaug rau cov leeg tes leeg taw, txo cov leeg tes leeg taw tas ces tus phaw nyuj tsis muaj zog ces ntog pluas rau hauv lauj. Ces rov qab txia ntshis ua kiag tus phaw nyuj yuag yuag los muab nrau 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 ces tej ntawm plab tawv li ntawd ces hle tawv txia ntshav txev li ntawd xwb lauj. Ces ntsuag thiab txiv huab tais nkawd mus saib ces ua cas txiv huab tais tus phaw nyuj loj loj ntug li ntug no es ua cas ho swb lawm, zaum tib tug ntawd swb lawm xwb no ces tuag thiab lauj. Ces muab nrau txia ua tus phaw nyuj lawm muab nrau ces tuag lauj. Ces no txiv huab tais swb kiag ces txiv huab tais thiaj tias, Ub, ntsuag na, koj me nyuj heev, koj heev kawg, ces zaum no kuv swb koj lawm ces cia no ces kuv tsis zoo siab li. Txawm li cas los kuv yeej tsuas ua kom tau koj tus poj niam xwb, ces koj mus kav kuv tus huab tais, kuv muab kuv tus nom no rau koj ua kav es kuv los mus ua pej xeem yuav koj tus poj niam no xwb, ces koj mus yuav kuv xya leej poj niam, xya tug poj niam nyob rau saum qaum ntuj saud, ces los mus kav kuv yim meem teb yim meem av no saum qaum ntuj no, kuv cov tub mab tub qhe thiab no. Ces ntsuag yeej tsis kam li, ces ua ua ces nws txiv huab tais rov qab los mus tsev lauj. Rov qab los mus rau saum qaum ntuj ces li cas los txiv huab tais yeej tsis tseev tsis zoo siab li, ces thiaj hu kiag nab thiab Kab Lis Tshooj thiab Lis Nyug los txog ntua, ces thiaj tias, Ub, kom hu kom pab no los pab ntag no ntag lauj. Ces hu los pab ces hais rau nab ces Kab Lis Tshooj, ces Kab Lis Tshooj hais tias, Txiv huab tais, nej hu, koj hu peb los no muaj dab tsi? Txiv huab tais thiaj piav hais tias, Txiv nraug ntsuag poj niam zoo nkauj dhau, kuv xav tau los poj niam no ces ntsuag tsis kam ces ua no ces cia koj pais seb leej twg muaj peev xwm los mus coj kom tau ntsuag tus poj niam no los mus ua kuv poj niam. Ces Kab Lis Tshooj thiaj hais tias, Txiv huab tais, tej koj yooj yim rau kuv xwb os, cia kuv mam li mus coj rau koj. Es yog li txiv huab tais thiaj tias, Yog li ntawd ne koj yuav mus ua cas mas Kab Lis Tshooj? No ces tus Kab Lis Tshooj thiaj tias, Txiv huab tais, kuv mus nyob kiag ntawm pawg taws ces tag kis sawv ntxov ces ntxawm tuaj ntsuag poj niam no tuaj nqa taws mus tsauv ces kuv tib tho los yog kuv tom ces zaum no ces tau kiag los rau koj xwb mog. Tej no xwb nim txhawj na, yooj yim mus no. Ces tus nab thiab tus Lis Nyug ntawd kuj ho tseem hais tias, tseem luag luag tias, Nab tawv, Kab Lis Tshooj tawv diam sim mus seb yuav heev npaum cas no ces, ces cia tus los rau tag kis ntawd ces rau qhov no mas tus phim nuaib no mas nws yeej paub tias tus txiv huab tais no mas yeej tsis tso tseg ne, yeej ua kom nrhiav zaj tswv yim los ua kom tau tus tij laug ntsuag los yog phim nuaib tus niam tij no kom tau xwb no mas thaum nkawd sib tham li no mas tus phim nuaib yeej mus mloog txia ib tug me aiv los mus nyob rau qab rooj ces tseem mus mloog li ntawd ces rov qab los txog ces kuj tseem hais li tias, Ub, tij laug ntsuag na, tag kis mas koj txhob pub niam tij sawv os, es cia kuv mam sawv no ces kuv mam sawv ua tshais no ces tag kis ces Kab Lis Tshooj los nyob rau pawg taws ces tag kis ntawd ces phim nuaib taws kiag teg tsau loj ces pais muab plhov kiag pawg taws ntawd ces Kab Lis Tshooj ces tuag tib tug tes taw poob tas ho dub nciab lawm xwb lauj. Ces maj mam nkag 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 mus txog ntua saum huab tais ces huab tais thiaj tias, Kab Lis Tshooj, ua cas koj mus tos tsis tau ntsuag poj niam rau kuv los, koj mus coj tsis tau rau kuv los? Ces Kab Lis Tshooj tias, Yog txiv huab tais, ntsuag muaj txuj ci loj li loj siab li siab, ntsuag ua rau kuv ib ce ces dub tas no tes taw poob tas li no li lawm ces yog kuv coj tau koj lauj no ces thaum no ces nab thiab Lis Nyug kuj los hais hais tias, Ne, nim khav npaum li cas, xav ntshe yuav muaj hwj chim npaum li cas no cas mus coj tsis tau thiab no ces zaum no nab thiaj tias, Txiv huab tais, Kab Lis Tshooj mus coj tsis tau ces cia zaum no kuv mam mus coj, kuv yuav tsum coj kom tau xwb no ces txiv huab tais thiaj tias, Es yog li ntawd li nab ne es koj yuav mus ua cas thiaj coj tau no ces nab thiaj tias, Kuv mus nyob rau hauv tsu ces tag kis sawv ntxov ntawd ces ntxawm los mus, ntsuag poj niam los mus ua tshais ces muab lub tsu los mus tsub mov ces qhib kiag hau kuv tib kaug ces tau xwb mog, yog kuv coj rau koj xwb mog no ces txiv huab tais thiaj tias, Ntawd coj kom tau na, yog coj tsis tau ces nej pab ko ces kawg tuag xwb no. Ces tag kis ces sawv ntxov ntawd ces thaum lawv sib tham lawm ces tus phim nuaib no kuj pais mloog hnov tas txhua qhov lawm. Phim nuaib yeej paub tias tus txiv huab tais no yeej tsis tso tseg li, yeej ua kom zauj ntxeev kom tau xwb no ces zaum no ces tag kis sawv ntxov ces los txog ces phim nuaib thiaj tias, Ub, tij laug na, koj tag kis koj txhob pub niam tij sawv mus ua tshais, kuv mam li coj, kuv mam li mus ua tshais xwb no ces tij laug ntsuag kuj tias, Aws, ua li ntawd mas ces los mus rau tag kis ntawd ces tus phim nuaib los tus dab me no thiaj li twb tsis tau cub mov tsauv taws loj loj ces muab kiag lub tsu los mus txawb kiag ntawm plawv qhov cub ces txhiab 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 ces ib pliag ces nab ces tib tug hle tawv tag ces nti ua lev ua luam ces yuav tuag tiag tiag lauj. Ces nkag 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 los txog ntua txiv huab tais thiab ces txiv huab tais tias, Ub, nab, ua cas koj mus coj tsis tau thiab? Txiv huab tais tseem hais no ces tus nab thiaj tias, Txiv huab tais, ntsuag txuj ntsuag ci loj li loj es yuav ua cas coj tau, koj tsis pom ntsuag ua Kuv ces hle tawv tas twb yuav tuag li no, kub hnyiab tas li no, tsuav yog ntsuag tseem tseg kuv txoj sia, yog tsis ntawd ces kuv twb tuag, kuv twb los qhia tsis tau rau koj. Zaum no tub tais tias, Leej twg thiaj yuav mus coj kom tau ntsuag tus poj niam no rau kuv no? Ces Lis Nyug thiaj tias, Txiv huab tais, koj txhob poob siab, kuv nab thiab Kab Lib Tshooj nkawd coj tsis tau, zaum no kuv coj kom tau rau koj xwb, koj txhob poob siab no. Ces txiv huab tais tias, Ua ntawd Lis Nyug na, koj yuav tsum mus coj kom tau ntsuag tus poj niam no rau kuv xwb mas thiaj tag. Yog tias koj coj tsis tau ces nej peb tus ntawm ko, Kab Lib Tshooj, nab, koj peb tus ntawm ko ces kawg tuag xwb. Ces zaum no ces tus phim nyuj vais no kuj rov qab los mus hais rau ntsuag hais tias, Au, tij laug ntsuag lauj, zaum no kuv pab tsis tau koj lauj, tab sis mas txhob poob siab, kuv mam li ho nrhiav tswv yim lwm yam seb kuv pab puas tau koj li cas na. No ces kom rub siab ntev thiab no ces tag kis ntawd ces ntsuag tus poj niam kuj ho los sawv los mus ua tshais ces Lis Nyug kuj ho los mus nyob rau pem roob tsob ntoo ces hu tias, Ntxawm, los mus nrog kuv mus qaum ntuj no ces hu ib suab no ces ob ntsuag poj niam los nkauj ntxawm no mob taub hau ces thiaj tias, Ntsuag, ua cas kuv mob taub hau no lawm es ua cas koj pab tuav pw txaj sob no ces thiaj coj mus pw txaj ces rov qab hu suab tias, Ntxawm, los nrog kuv mus qaum ntuj. Hu suab thib ob ces ob mob taub hau heev li lauj ces ntxawm kuj hais tias, Ntsuag, zaum no ntshe kuv tsis zoo lawm es ntshe kuv tau tso koj tseg lauj, ces kuv tsis tau nrog koj nyob lawm. Ces koj nyob es koj txhob quaj na, ua siab nuj ntev na, es txhob quaj na, seb puas muaj txoj hmoo es wb rov qab tau niam txiv dua no ces ntsuag quaj ces tus Lis Nyug kuj quaj kiag suab thib peb tias, Ntxawm, los mus nrog kuv mus qaum ntuj no ces hu ces suab thib peb ces ntxawm siav tu nrho lauj. Ces coj tau kiag ntsuag tus poj niam no mus txog ntua saum qaum ntuj ces txiv huab tais zoo zoo siab ces txiv huab tais caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, niam txiv me laj pej xeem lawv tuaj mus koom nrog rau txiv huab tais lauj. Txiv huab tais tua cuaj tug nyuj cuaj tug twm los mus ua noj ua haus ua kev zoo siab txais tos rau txiv huab tais tus niam tshiab los ntsuag poj niam no lauj. Ces los mus rau tus yim tus lawm. Txiv huab tais mas yeej muaj xya tus poj niam ces ntxiv rau ntxawm no ces ntxawm yau no ces yog yim tus kiag lauj. Ces txiv huab tais lawv noj tso ho qaug tau cuaj hnub cuaj hmo ces noj tso ho qaug lauj. Ces zaum no ces ntxawm ces mus nyob teb tug uas dub nciab nciab ntsej muag txev u nraud xwb ua daum tsaug xub saud xwb tsis hais lus li lauj. Ces txiv huab tais ces luag nqaj to zoo siab hlo, muaj noj muaj haus hu tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij me laj pej xeem tuaj mus koom ces noj tau cuaj hnub cuaj hmo ces tus noj qaug noj tso ho qaug li cas los muaj lauj. Ces thaum no ces tus Lis Nyug ces tus phim nyuj vais no nws paub ces phim nyuj vais thiaj li mus koom thiab ces mus nrog noj noj tag ces tus Lis Nyug kuj yuav nqis los mus ntiaj teb lauj. Ces tus phim nyuj vais no kuj hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, ces cia kuv mam li coj tus Lis Nyug no nqis mus, rau qhov nws qaug cawv thiab kuv mam coj mus no lauj. Ces thiaj tias, Ua li ntawd mas Lis Nyug qaug cawv lawm thiab qaug npias thiab, thaum no mas muaj cawv xwb tsis muaj npias, qaug dej qaug cawv lawm thiab ces no koj pab coj Lis Nyug mus rau ntiaj teb no. Ces kuj tias, Ua li ntawd ces thiaj coj los txog ib tog kev thiaj tias, Ub, Lis Nyug, koj qaug dej qaug cawv dhau ces cia no kuv coj koj tau lawm ces cia kuv mus txiav xyoob laus hiab lub pob tawb rau kuv mam muab koj ev thiaj li wb thiaj mus tau no. Ces Lis Nyug kuj tias, Ua li ntawd mas. Thaum no ces Lis Nyug ces ntuas ub ias ub ias lawm xwb lauj. Ces loo los lawm ces phim nyuj vais pais txiav xyoob kiag los hiab tau lub pob tawb muab kiag Lis Nyug ntim kiag rau hauv lauj. Ces los mus txog ntua ntiaj teb ces phim nyuj vais nkawd muab lub pob tawb no los mus khwb rau tus Lis Nyug nyob rau hauv lawm lauj. Ces zaum no ces nkawd thiaj los hais rau tus tij laug ntsuag no tias, Ntsuag na, tus no yog tus hu niam tij na, zaum no ces tsauv taws ces wb muab plhov lauj. Ces wb muab plhov ces tus phim nyuj vais thiab txiv nraug ntsuag no nkawd thiaj muab plhov ces, o, No ces tus phim nuav thiab tub ntsuag nkawd thiaj hais tias, Li Nyug, koj yuav tsum hu kom tau kuv tus niam tij los xwb, yog koj hu tsis tau tus niam tij rov qab los no ces koj kawg tuag xwb. Zaum no yeej paub tias koj yog tus coj, tus hu kuv, tus los coj kuv niam tij no mus xwb no ces koj hu kom tau, koj hu tsis tau ces no ces koj ces kawg kub hnyiab xwb, koj ces kawg tuag xwb no ces Li Nyug kuj thov thov nkawd ces kom txhob muab hlawv nws mam hu thiab no ces ua ces thiaj hu hais tias, Thawj Suab ces Ntxawm, rov qab los mus ntiaj teb no ces Ntxawm rov qab mob taub hau kiag lauj. Ces rov qab mob taub hau ces rov qab hu kiag lwm thib ob ces, Ntxawm, los mus ntiaj teb, nrog kuv los mus ntiaj teb no ces Ntxawm mob taub hau heev lauj. Ces hu peb suab kiag, suab thib peb ntawd ces Ntxawm qi muag nti lauj. Ntxawm rov qab tuag kiag rau saum qaum ntuj, Ntxawm rov qab los kiag los tshwm ntiaj teb ces zaum no ces Ntsuag saib ces Ntsuag tus me poj niam ntsej muag rov qab tshiab khiv tshiab khiv ces ciaj lauj, rov qab hu tau nrog Ntsuag nkawd nyob ua neej lauj. Ces tus phim nuav no thiaj li hais tias, Li Nyug, koj heev tiag, koj tus npleg zoo cas koj nim hu tau tib neeg mus qaum ntuj mus no koj sim hu, koj nim tos rau tib neeg los mus li no es koj sim hliav koj tus npleg kuv saib seb nws ho, koj tus npleg zoo li cas, puas zoo li peb cov es cas koj yuav mus tshaj lij luaj li yuav mus hu tau tib neeg los mus saum qaum ntuj li no. Ces Li Nyug kuj tias, Phim nuav lawm, kuv tus npleg no mas txawv tshaj nej cov lawm. Kuv thaum no mas tus Li Nyug no cov npleg mas nws zoo li tus npleg nab ncho ob ceg li ntawd. Ces kuv tus npleg mas txawv nej cov lawm, koj saib zoo no ne, hliav me ais saib ces zoo npleg nab ces tus thaum no mas tus phim nuav npaj tau ib rab txiab los rab riam ntawd lawm ntag na, ces tias, Hliav kom ntev zog saib ho. Hliav ntev zus ntev zus ntev zus ces phim nuav muab txiav kiag lawm. Ces Li Nyug tus npleg tu kiag ib yav lawm ces ntshav ces los loj loj ces Li Nyug ces nti huam caj huam ceem ces yuav tuag tiag tiag lauj. Ces zaum no ces phim nuav thiaj tias, Koj tus Li Nyug ko na, koj yuav heev npaum cas zaum no kuv kuj ho tsis muab koj tus npleg txiav, zaum no mas koj yuav hu tsis tau neeg ntiaj teb los mus rau saum qaum ntuj los koj tus neeg ko mas lim hiam dhau lawm. Pom luag tej poj niam zoo nkauj mas yuav tsum hu ko mus, yuav tos mus rau luag xwb, tos mus rau saum qaum ntuj no xwb, zaum no ces koj hu tsis tau lawm lauj. No ces zaum no ces Li Nyug ces txiav tus nplaig ntawd lawm ces hu tsis tau tib neeg mus rau saum qaum ntuj lawm lauj. Niaj hnub no ces tus Li Nyug thiaj hu tsis tau tib neeg rau saum qaum ntuj ces thiaj li hu tib neeg ntiaj teb mus tsis tau. Zaum no ces tus phim nuav thiaj tso Li Nyug lauj, ces Li Nyug rov qab ya ntxiag mus ti nkaus saum qaum ntuj ces txiv huab tais thiaj tias, Koj tus Li Nyug ko ua cas koj rov qab hu kuv tus niam yau Ntxawm no rov qab mus rau ntiaj teb lawm no ces koj tsis hu tau los koj hu tsis tau los ces nej cov ko ces tuag tag nrho txhua tus na no ces Li Nyug thiaj tias, Txiv huab tais, zaum no ces kuv hu tsis tau li lawm lauj, kuv hu tsis tau lawm, thov zam txim rau kuv thiab lauj no ces txiv huab tais tias hu kom tau xwb no ces Li Nyug thiaj tias, Txiv huab tais, luag txiav kuv, luag neeg yaj, luag neeg nyob ntiaj teb txiav kuv tus nplaig lawm ces kuv hu tsis tau li. Txiv huab tais tsis tseev li ntag, ces txiv huab tais thiaj li hais tias hu tau xwb no ces Li Nyug thiaj li hu tias, Ob, no ces yeej hu tsis tau ces tsuas hu ua, nws hu tsis meej los no ces thiaj hu ua, Ob, ob, no ces niaj hnub tam sim no ces cov Li Nyug yus mus nruab liaj nruab teb mus pw tej hav tsuag yom, ces peb hnov quaj ua, Ob, no ces yog Li Nyug no. Ces tam sim no ces thiaj hu tsis tseeb hu tsis meej ntawd lawm ces thiaj coj tsis tau neeg ntawd lawm. Thiab ces niaj hnub no cov niam txiv los yog peb ib tsoom no mus pw nruab liaj nruab teb ces hnov Li Nyug quaj li no ces peb thiaj li hais kom peb tej me tub me nyuam los mus pw ua nraim li ntawd xwb, es txhob pw ntxeev tiaj li ntawd thiab, es kom coj txhob tau thiab. Qhov los coj mas tej zaum coj tsis tau lawm rau qhov tias hu tsis meej lawm ces yeej hu ua, Ob, li ntawd xwb ces hu tsis meej ces coj tsis tau lawm. Ces niaj hnub no tam sim no ces Li Nyug thiaj li hu tsis meej li ntawd lawm ces thiaj coj tsis tau neeg li ntawd lawm ces txiv huab tais chim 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 ces zaum no ces txiv huab tais xya tus poj niam thiaj li hais rau tias, Koj txiv, kav liam, twb niam yau nws ho muaj neej nyob rau hauv ub ces luag muaj luag txij nkawm ces luag rov qab coj rov qab los txhob tu siab tseem tshuav peb ces peb mam hlub koj no ces los mus nyob tes niaj hnub tam sim no ces li nyug thiaj li hu tsis tau tib neeg mus rau saum qaum ntuj lauj. Ces ntsuag thiab nkauj ntxawm ntsuag tus poj niam nkawd thiaj los mus ua neej sib hlub ua neej los mus tsis muaj leej twg, li nyug thiaj hu tsis tau lawm ces nkawd thiaj ua neej nyob rau ntiaj teb no ces. Ces zaum no ces tus phim nyuj no thiaj hais rau tij laug ntsuag tias, Tij laug ntsuag na, zaum no kuv pab tau koj coj tau niam tij rov qab nrog koj nyob lawm ces zaum no ces koj thiab kuv wb ho tsis zoo ib yam thiab no ces niam tij neb nyob es kuv yuav mus kuv lawm es kuv tsis nrog neb nyob lawm es lwm hnub yog muaj dab tsi no los koj ho hu txog kuv es kuv mam li rov qab los pab koj dua no ces zaum no ces tus phim nyuj no thiaj rov qab mus lauj, thiaj tsis nrog ntsuag nkawd nyob lawm ces thiaj rov qab mus nyob rau pem tom hav zoov lawm thiab. Ces ntsuag nkawd thiaj los mus ua neej ua ntu zus thiaj tsis muaj, li nyug thiaj los hu tsis tau coj tsis tau lauj. Ces peb ua tib neeg nyob txog niaj hnub no ces tus li nyug thiaj los coj tsis tau rau qhov nws hu tsis meej lauj, ces thiaj coj tsis tau lawm. Ces zaj me dab neeg no ces kuv kuj ho los muab tham xaus tso tseg no xwb yom. Es vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej yuav soj qab taug lw los mloog kuv thaum pib kom txog ntua thaum xaus no thiab. Es txawm tias tib qho kuv muab tham tsis raws los tsis yog zoo li nej txoj los ces qhov nej paub no los vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab yom. Es thaum kawg no kuj ho ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas nej ho pab los mus txhawb nqa kuv tiv tam nias lub tswb nias subscribe rau kuv ua ntu zus los mus txog rau niaj hnub tam sim no thiab. Es cov uas ho tsis tau caum kuv tshooj YouTube los yog kuv tshooj huab cua no los kuj ho los mus caum kuv, thov los mus caum kuv los mus nias lub tswb nias subscribe rau kuv thiab. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv rau yav tom ntej no thiab. Es thaum kawg no kuj ho foom lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus kom nej ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob kaj nyob huv, mus noj qab nyob zoo li ntawd yom, mus qhov twg los kom mus dawb los zoo los huv li ntawd xwb. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj tshiab los nyob rau lwm lub sij hawm, es peb mam li ho sib ntsib dua.